Am Moment ass vill rieds iwwert eng Spekulatiounssteier. Fir mech als normale Vendeur vun engem Eefamilljenhaus oder Wunneng, wat bedeit dat eigentlech dann fir mech? Jo, et ass natierlech elo nach e bësse fréi, iwwer déi Steier ze schwätzen, well et gëtt jo nach kee konkreten Text, deen eis virläit. Mee et wäert wuel an déi Richtung goen, dass an Zukunft d'Grondsteier berechent gëtt, net op deem, wat do steet, dat heescht op sengem Haus, mee op deem, wat een potenziell kéint do stoen hunn. An do gëtt dann eis Bautereglementer gekuckt an da wäert d'Grondsteier och an deem, an där Saach sech orientéieren. En zweete Krittär, un deem sech orientéiert gëtt, dat ass, Gëtt d'Saach verlount oder ass et fir d'Eegennotzung? An et gëtt jo an deem Fall vill vu Spekulatiounssteier geschwat, mee ech sinn dach als Verkeefer awer keen Spekulant. Jo, dat ass esou mat der Spekulantesaach a mat de Steieren, dass, et ass een ëmmer der Meenung, dat wär fir deen aneren. An dat heescht natierlech ass een, kënnt ee sech als Verkeefer net selwer net vir wéi als Spekulant. An et ass ganz vill, wat an deem Text elo wäert stoen, wat eis wäert weisen, ween dee Spekulant dann in fine ass. Et ass haut schwéier, eng Ausso doriwwer ze maachen. Et gëtt, schéngt een ze liesen, dass mer éischter déi Professionell wëlle viséieren, mee wann de.